у явней дебати коло буджета општини за 2019. рок предложене же би буджет бул звекшани пре трошки за ушоренє простору коло нового будинка за 500.000 динари. У општини хвильково змесцени на Принциповцу у Адашевцох и на гайзибанскей станїци у Шидзе коло 950 миґранти, а Општинска орґанизация Червеного крижу одвитуюци роботнї отримує зоз фамелиями зоз дзецми котри змесцени єдино у будинку коло гайзибанскей станїци у Шидзе.